Ano, nalugi ka? Hindi naman sinama, kawawa naman yan. Abang na lang, abang. Abang mo, balik si daddy. Balong. Ano? Sino antay mo? Ha? Sino inaantay ng aking balong? Balong. Balong. Sino antay? Sino ba antay mo? Lugi ikaw? Ha? Nalugi. Nalugi ikaw, bebe? Hindi ka sinama. Hindi ka sinama. Kawawa naman yan. Hindi naman yan sinama. Iwan ka ni daddy? Ha? Iwan ka? Pinaasa ka lang, no? Pinuha tali mo, no? Pagod lang? Pagod ka, tatahol? Ha? Yan, bilang laki. Haba. Diyos.